Aku tadi di hamil kandung di baru. Mak, aku baru cari ya, itu bener. Aku nun biasa kan, kadang-kadang. Iya, wah, baru lu hari-hari nun, kadang, bro. Iya, iya, iya. Jadi hari, hari ini, ya.